Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq narhaq-aer dzawgeuf luf-eu ghaq yurgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aqduimaf aryamq maqsmq-ir paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer gui nae par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu-aq, Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 11 hawr-eu 12 mae arlawr. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer aerlar, khaeqlar, jaqmyawf myawf-awr, nawmaf-euq garkawv ja bu ja doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq lafsawq huiqdui dui mae. Nawmaf-euq maeqhu dovle-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr khawf, aqcawq khoerlof-aer khaeq-euq mae. Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae, maqngeur nar Miqyaer gar mr-eu baqdanae, maqngeur nar Miqyaer jawrpaw yawf deur-eu baqdanae, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer bi aer gar yadaq-eu deuq, aqcawq nae khaeq gar yadaq-eu deuq, aqcawq nae jaqmyawf myawf-awr nae, aqdui-euq garkawv ja bu ja doer-eu, aqdui-anr iqbax taq-eu heudeuq yadaq ngae, guiqlanq huiq mae laer panmaeq luf mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif heudeuq-anr gui ngae, arcaev-aer jer-eu mae arlawr. Jeqlof maqja jircoer ni, nanr garni khawf ya dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf mae arlawr. Aerkhawf ni aqduimaf aryamq nymr nymr laer zmq nae dzawgeuf taef-a. Jarlif yawshuif-anr nae daq-awr Jarlif yawoer-anr keuv haw ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq gar dawrcoeni mr-euq tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer jawrpaw zifdan ni yawfdeur-euq tsawrhaq deuq-aq, aqcawq nae bi khaeq-euq gar, aqcawq nae janrdoer-euq gar, aqcawq nae bi ja bu-euq gar, aqcawq nae iqbax bi taq-euq gar, yadaq-euq tsawrhaq taef-aer myaq nga laer mawrlar nya arlawr. Jarlif yawoer-anr ter aqduimaf hawle kar-eu. Jarlif yawoer-anr Erliryav khawf, Yeqsaqbeqlar nae aqjox bi janr-euq nga laer ngeur nar, nishawq ngae nan ngar nawq-anr saef ma laer bi aer-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae heulof bi aer-euq nga laer ngeur nar, Baqlar-euq pawrlawrpae 450 ghaq hawr-eu aqyawf laer, daefluf Miqyaer aqgeu paw jawr-eu ghaq nga laer janr haw ngae, Erliryav jawrpaw, Erliryav tiq ghaq taef khawf aqyawf ghaqler-euq mae arlawr. Khoer baqdanae Baqlar-euq pawrlawrpae 450 ghaq-anr Erliryav nae saefdzae-euq mae arlawr. Teumirnae Baqlar-euq pawrlawrpae 450 ghaq baqdanae Yeqsaqbeqlar khawf daefdzaq, Yeqsaqbeqlar khawf guiqlanq yaluf mae arlawr. Aqyawf-anr guiqlanq bif-eu, aqyawf-anr cawba luf-eu tsawrhaq deuq-anr Erliryav nae saefdzae jir-euq mirnae, nishawq ngae nan pawrlawrpae 450 ghaq khoerdeuq shir-euq lof-aer nawr jir bishir ma laer Erliryav-anr aernaeq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer aernaeq ngae, Erliryav tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae nuima cawvlar-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-or laer, nymq-aq, ngar tiq ghaq taef ma laer, ngaq-anr khawf aqcawq saef-eu laer laejae luf nga laer, teumirnae ngaq-euq saflar-anr yurkhof naeqlaf laer guiqlanq shar-euq mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, ngar baqdanae nawmaf-anr aqcawq yaeqbawq-aer janrlar, khaeqlar ngae, jaqmyawf myawflar ngae, iqbax taqlar ngae, guiqlanq huiq-eu mae laer aer mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir heulof-aer yadaq luf khawf jawr mae arlawr. Heulof-aer khaeq gar khav gar maqya daq-euq khawf, ja bu-eu mae arlawr, ja doer-eu mae, aqdui gar mr gar lavcoeq mae arlawr, aqdui gar mr gar lavpyav-eu mae arlawr. Heulof-aer ghae ngae aqduimaf guiqlanq huiq nga laer, ngaq-anr bae ghaq biflaf-eu Jarlif ardeuv khawf pyeuf lof-aer, aqyuif nyir deuq gharduq khawf guiqlanq pyeuf taef laer jan ma arlawr. Jarlif yawoer lafkhoer Yeqlaqmir maf khawf, mirtsaq dawqdan ur ur-aer yashaq-euq mae. Daqyeqlar maf khawf ni, arlaqjaqshir-euq kuv-anr ur ur-aer yashaq-euq mae. Saqdaqlar, Meqshar, Aqbeqdaqnigawr maf khawf, miqdzaq jaev bymr lavnyaev duidui taq gar bibaf puiv laer yashaq-euq mae arlawr. Ghawqmyani maqgui jircoer-a arlawr. Miqyaer-euq pawrlawrpae, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq nae khaeq-euq, aqcawq nae yaeqbawq-aer janr-euq, heudeuq dawqtawvluf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Iqnan aqdui khawf Sanqpaq Miqyaer jawrpaw jawr nae yawf deur-eu tsawrhaq-anr aqcawq maqhaw nar-a arlawr, aqcawq bi-eu mae arlawr. Jarlif yawshuif-anr hawkeuvle ngae arlawr, Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur-euq ghaqkhaer Yaqkov maf khawf micaer nae bi coer saef-euq mae arlawq. Zaqlanr deuq ghawqmyani tiq ghaq tiqjeq-aer yashir-euq mae arlawq. Yaeqma nae yaeqcaev gar yadaq-eu deuq yadaq, manq nae gheu pyaev gar yadaq-eu deuq yadaq, lafyaf-anr tafsaef gar yadaq-eu deuq yadaq, cawv saef gar yadaq-eu deuq yadaq-aer shir-euq mae arlawq. Heugar ghaqkhaer yawhuiq 16-anr hawngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav khawf heulof-aer mae. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali jawr paw yawqdeuv-awr nae mr-eu baqdanae, aqcawq nae binyaef-awr nae bidi-awr nae tawq-awr bae bidawv-euq mae arlawq. Heulof-aer aqcawq aqdui-anr yaeqbawq-aer janrlar, aqcawq aqdui-anr khaeqlar ngae, aqcawq aqdui-anr jabu jadoer lar ngae, aqdui-anr iqbax taqlar ngae, aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Iqnan ngaq-anr nae daq-awr nae aqyuif nyir deuq jir Miqyaer gar mr zaqdeuq nuima dawrcoeni taq-awr, Yeqsur Kali jawr paw yawqdeuv-awr nae dawrcoeni maeq-eu deuq, dawrcoeni mr-eu deuq, yawqghaq navluf tiq ghaq yadaq-eu jeq tiq ghaq maqdur ler nae maqngeur nar-aq, yadaq luf mae. Aqcawq maqhaw nar, aqcawq bi-eu mae arlawq, aqcawq jabu-eu mae arlawq, aqcawq myavheu heu-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, heulof-aer ghae ngae, heugar Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf lafsawq huiqdui dui mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan ngaq-anr nae daq-awr aqyuif nyir deuq jir Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu Yeqsur Kali jawr paw yawqdeuv-awr nae daef-eu baqdanae, aqcawq khaeqlar ngae, aqcawq yaeqbawq-aer janrlar ngae, aqduimaf mq khoertav lafsawq huiqdui dui mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr laqkhaq caer-awq laer aer mae. Heulof-aer yadaq ngae laqkhaq caer-awq aer mae. Laqkhaq caer nya nmr maqawq nya arlawq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf mq khoertav lafsawq huiqdui dui mae laer aertaq-euq mae. Aqdui-euq maeqhu nae dovle-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr khawf, aqcawq khoerlof-aer khaeq-euq mae laer, aqcawq khoerlof-aer yaeqbawq-aer janr-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf-anr aqcawq yaeqbawq-aer janrlar ngae, aqcawq aqdui-anr khaeqlar ngae, aqcawq aqdui-anr janrdoer lar ngae, aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf ma. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, Yeqsur Kali baqdanae yaeqbawq saerlu-aer janr gar yadaq-euq, khaeq gar yadaq-euq, jaqmyawf myawf-awr nae aqdui-anr iqbax taqlar-euq, aqdui-anr jabu jadoer gar yadaq-euq, heudeuq yadaq ngae, aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqduimaf mq khoertav lafsawq huiqdui dui-eu tsawrhaq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.